Taʻeʻaonga ki he ʻEiki, mālō ʻaupito. Hoko atu leva e taimi ke tau malanga. Kole ke tau pasipasi fakafetaʻi ki he ʻOtua Tautai Lelei, ʻi he folofola ʻi he houa. Mālō. ʻOku ou kole ke u fakatapu kiate ia ʻoku ne pukepuke ʻa e Tolitali Ui, ʻa ia ʻoku ne ʻi he potu kotoa pē ʻe mahuʻingaʻia ʻi he ui ʻoku ne fai, mahuʻinga ʻaupito ʻa hotau hingoa kiate ia. Fakatapu kia Puiaki, kau mei Tonga, ʻi heni ke tau kaungā fiefia, ke ngata pē ʻi he ʻapi foʻou kuo fokotuʻu, pehē foki ʻa e kau mai kātoanga tali ʻo e ʻaho. Fakatapu ki he kau faifatongia ʻo e ʻaho ko eni, pea ki he kau fefine kotoa pē ʻi he fai ʻo e tali ui ʻo e 2019. Ka mahino ʻaupito 2020. Fakafetaʻi ʻa e tau maʻu faingamālie ʻi he taʻu ko eni. ʻIkai ke ngata ai, fakatapu foki ki he ʻapi foʻou, ʻa e ʻEiki, tāpuaki kimoua ʻe he ʻOtua. ʻE fai hono finangalo, ʻe fakalāngilangi ʻa e ʻEiki ʻi homo kiʻi fāmili. ʻAtā kiate au ke fai ʻa e malanga ʻo e houa ko eni. Ko e potu folofola ʻoku fai ai ʻa e malanga ʻo e houa ni, ko Luke vahe 10, ko hono 20 ʻo e konga, ʻa ia ʻoku pehē: Ka neongo ia, kae ʻoua te mou fiefia ʻi he meʻa ko ia, ʻa e vaivai ʻa e ngaahi faʻahi kehe kiate kimoutolu. Ka ko e meʻa ke mou fiefia ai, ko e tuʻu ʻa homou hingoa ʻi he tohi ʻi hēvani. Te u toe fakahoko atu. Ka neongo ia, kae ʻoua te mou fiefia ʻi he meʻa ko ia, ʻa e vaivai ʻa e ngaahi faʻahi kehe kiate kimoutolu. Ka ko e meʻa ke mou fiefia ai, ko e tuʻu homou ngaahi hingoa ʻi he tohi ʻi hēvani. Kaveinga ʻo e malanga ʻaho ko eni ʻoku pehē, mahuʻinga ʻo e moʻui tali ui. Mahuʻinga ʻo e moʻui tali ui. Kaveinga poupou, ko e meʻa mahuʻinga taha ʻiate koe ko ho hingoa. Ko e meʻa mahuʻinga taha ʻiate koe ko ho hingoa. Ka maʻu ʻe he kāinga ʻa e talanoa ko eni ʻia Luke, ko e tuku atu ia ʻo e kau ʻevangeliō ʻe toko 70 ke nau ō ʻo talaki ʻa e kosipeli ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe. Pea ʻi heʻenau ʻalu, naʻe lelei ʻaupito ʻenau ngāue. Nau foki mai, pea nau haʻu ʻo tala fiefia ki he ʻEiki. Konga ʻenau talanoa ki he ʻEiki, nau fiefia ʻi he lalo ʻao ʻa e ngaahi faʻahi kehe. Nau tuli tēvolo, nau fakamoʻui maka. Pea ʻikai ke ngata ai, nau fai ʻa e ngaahi mana. Ko e meʻa mahuʻinga ke mou fiefia ai, ko e tohi ko ē hoʻomou hingoa ʻi he tohi ʻo e moʻui ʻi hēvani. Ko e tohi homou hingoa ʻi he tohi ko ia ʻo e moʻui ʻi hēvani. Meʻa mahuʻinga ia ke fai ki ai ʻa e fiefia. Ko e tohi homou hingoa ʻi he tohi ko ia ʻi hēvani. ʻE kāinga, tau ʻilo pē ʻa e mahuʻinga ʻo e hingoa. ʻOku fakaofo ʻaupito, he kotoa ʻa e ʻunivēsi, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha foʻi meʻa ia ʻe taʻe fakahingoa. Pea ʻoku tau maʻu leva ʻa e mahino ko eni. Ko ia ko ē naʻa ne hanga ko ē ʻo ngaohi ʻa e ʻunivēsi, ne mahuʻingaʻia he meʻa kehekehe. Pea ne mahuʻingaʻia he foʻi meʻa kotoa pē kuo ne fokotuʻu. Pea neongo ʻa e lau piliona. Talamai ʻe he kau saienisi, ʻoku lau piliona ʻa e fetuʻu ʻi ʻolunga mo e palaniti. Ka fakahoko mai ʻa e, ka siʻi ʻa e hingoa. ʻA ia ko e ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai, ko e noa ia ʻe ia. Ke fakalūkufua e fuʻu tokolahi. Taha ia e meʻa ʻoku tau ofo ai. ʻIo, ko Nuʻu Sila ni, 40 miliona. ʻIkai ke fakalūkufua ia. ʻIo, ʻe lau miliona. ʻOku ʻi ai e hingoa. ʻOku ʻi ai e hingoa. Ko e mahino mai ia ʻa ʻene mahuʻingaʻia ʻiate koe. ʻIkai ke fāʻeleʻi noaʻia ha taha ki maʻu. Ka e meʻa ko ē ʻoku ne taʻeloto ai ke tau na fakatotama, pea ʻosi. Nau noaʻia ia. ʻOsi. Teuteu pē ʻenau hingoa, ʻenau tō mai. Kae tokua, ʻoku ʻikai ke nau mahuʻinga. Ngāue ia ʻa e kakai ʻoku taʻeʻilo ki he ʻOtua. He ko e meʻa kotoa pē ke tau tali ki ai. Meʻa kotoa. Ko e ʻuhinga ʻe taha ke fai ʻa e tangata, ʻa e mahuʻinga ko ē ʻa ʻenau hingoa, pea fakafoʻituitui. Koeʻuhi, moʻui ko ē ʻoku nau fai, ko e moʻui taliui. Te ke taliui ki he ʻEiki he ngaahi lea naʻa ke fai. Lau ia ʻa Sīsū Kalaisi. ʻE ʻikai ke taʻe ʻi ai ha foʻi lea papu noa. ʻE taʻe ʻomi ki he fono. Ke pehē koe, ʻatā ke ke lea noa. Ke taliui ki he ʻEiki. Te ke taliui ki he ʻEiki ʻa e ngāue ho nima. Te ke taliui ki he ʻEiki ʻa e paʻanga naʻa ke maʻu. Nima. Te ke taliui ki he ʻEiki ʻo fai fatongia. Leʻo ko ē ʻoku ke hiva ʻaki, ke taliui ki he ʻEiki. ʻA e ke ngaahi talēniti, ʻikai ke ʻomi noa ia talēniti ʻa e kakai ke fakaʻofoʻofa noa ia ʻi he. Moʻoni, konga ʻuluaki te ke fakaʻofoʻofa, ka ko e konga hono ua te ke taliui ki ai. Ko e meʻa mahuʻinga ia ke tau maʻu. Ka ko e ʻuhinga ia kāinga, ʻa e lea ʻa Sīsū. ʻOua te mou fiefia he lalo ʻao ʻa e faʻahikehe. ʻI ai foki e niʻihi ʻo tautolu kau Kalisitiane, ka tuli ʻa e tēvolo, ka tukulolo toe mai kakai, ko ia siana mo e foʻi mafai. Lea, faʻahinga mahaki, meʻa ʻoku tokanga ki ai e tokolahi. Kosipeli ko e lau ʻa Sīsū ʻia Mātiu. Tokolahi kakai te nau ō mai he ʻaho ko ē ʻo talamai, Sīsū, naʻa mau fai e ngaahi mana ʻi ho huafa, mo e ngaahi meʻa lahi. Ka pehē mai ʻe he ʻEiki, maʻu kimoutolu. ʻIkai ke u ʻilo kimoutolu. Ko e ivi pē, fai meʻa fakaofo, ʻai, ʻalu ai tokolahi kau lotu. Fai meʻa fakaofo, fai mana. ʻAi, ʻalu holo eni ko Sīsū, ʻa e ngaahi kāingalotu fai mana. ʻOku hala hoʻo fakamaau. Te ke tō hala, pea ʻe fakaʻofa hoʻo kiʻi hingoa ʻi he meʻa. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tama faingamālie. Te ke taliui ki he ʻEiki hota fānau. Te fakahoko ʻe he hanga ʻe he ʻEiki ʻo tuku muʻa ʻa e faʻa tau fānau. Te ke taliui ki he ʻEiki ʻa e ngāue fakafaifekau, ngāue fakasetuata, ngāue fakatikoni. Taliui ki he ʻEiki ʻo maʻu e lakanga malanga. Ko e hā e meʻa ia ʻe taha ʻi māmani? Meʻa māmani noa ia. Meʻa ko ē ʻa e ʻOtua ʻoku taki. Talamai ʻe Sīsū, naʻa mo e tokoni lotu. ʻIkai ke tō ha foʻi misi kehekehe, ka fili. Tau sio leva ki he ʻOtua naʻa ne ngaohi ʻa e ʻunivēsi. ʻOtua fonu he mahuʻingaʻia ʻa ʻene moʻui. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe fakatupu noa ia. ʻOku ʻikai ko ha ʻOtua ngāueʻia mo maumau taimi. Ko e ʻOtua kotoa faʻu ʻaki e meʻa kehekehe. Pea ko e faʻu ko e meʻa ko ia, meʻa ʻamanaki. ʻAho ʻe taha, te nau fai ʻa e taliui ʻe he kāinga. Lēsoni ko ē ʻi he Fakahā, tau tokangaʻi ʻa e kāinga. ʻA e ʻaho fakamaau. ʻAho fakamaau, talamai ʻoku kātoa ʻa e meʻa ko ia. ʻA e māhina, palanite, ʻa e ngaahi fetuʻu, ʻa e ngaahi pae kotoa pē tafaʻaki. Kae ʻataʻatā ʻa e fakamaau. ʻOtua Māfimafi, ko ia pē mo kakai mo māmani kātoa. ʻI he kamata. Naʻa hā kotoa ia. Fai fakamaau. ʻAho fakamaau. Tau ʻilo pē fakamatala ko ia ʻi he tau. ʻI ai e iiki mo e lalahi. Naʻa taliui meʻa kotoa pē naʻa nau fai ʻi māmani. Tā ia meʻa pau kau fakaʻikaiʻi ʻOtua he tau. Tokua, ʻikai ke ʻi ai ha ʻOtua, ʻikai ke ʻi ai ha hēvani, ko ʻetau mate pē ko ʻene ʻosi. Tau atu ia. Kakai ko ē ʻoku ʻikai ke nau maheni mo e Tohi Tapu, ka nau tui ki ai, nau fai nautolu ʻa e tala ʻe maku. Ka ʻikai ko ha ʻOtua ngaohi ha ngaahi meʻa, ko e ʻai noa ia pē. ʻAho fakamaau ko ia, moʻoni e hiva ko e fai fakatonga. Ko e ʻaho ʻo e tangi, ko e ʻaho ʻo e tufika. Talanoa ia ki he fua. Pea talamai ko e ʻohake ngaahi tohi. Kātoa hoʻo moʻui, ʻosi he tohi, hoʻo keisi. Feituʻu naʻa ke ako ai, naʻa ke ngāue ai, ʻo mali, ʻo fānau, siasi naʻa ke kau ai, ʻo aʻu ʻo fakaʻosiʻosi ʻo taimi, ʻosi maʻu kotoa. Tohi e hisitōlia ʻo moʻui. He taimi ʻe taha, ʻa ia, toki ʻilo kakato ai he kakai ʻa kita moʻoni. He ʻaho ko ia. Ka ʻosi ʻaupito e pehē mai, pea mo e tohi ʻe taha. Ko e tohi ia ʻo e moʻui. tohi ko ē ʻo e moʻui, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e fuʻu ʻaho fakamahau, mo e ʻū tohi kehekehe kau ai mo e tohi hisitōlia ʻetau moʻui. Kae toe ʻi ai leva mo e tohi tapu, ko e tohi ia ko ē, tohi ʻa e talanoa. Ke check pē, telia naʻa ku ʻasi hoto hingoa ʻi he tohi ʻo e moʻui ka ko e ʻaho ʻe tangi, ko e ʻaho ʻe tufa kātoa. Tohi ʻo e kau. Kapau te ke lau ia, fakahā mai tautolu veesi 8, talamai: Kātoa e kakai ko ē ʻoku nau muimui ki he fie Kalaisi, ʻa ia ʻosi kamata ʻi māmani ē. Feinga ko ē ke taha māmani. Puleʻanga taha. Paʻanga taha. Lotu taha. ʻA e lotu taha ko ē, ke taha ko ē ʻa māmani, lotu taha. ʻA ia, ko e toe ʻi ai, toe lotu kehe. Hangē pē ko eni, taha pē lotu Kalisitiane mo e lotu ʻIsilami. Pea ui faka-Pilitānia ko Christian, ko Christianity. Land is Islam. Naʻe siasi taha. Ko e kau muimui ia he fie Kalaisi. He ko e ui ko e taha meʻa ʻita lahi ai ʻa e siasi taha ʻa māmani. Nau ʻita ʻaupito kiate kinautolu ʻoku nau hanga ʻo taukaveʻi ʻa e lea ko ē ʻa Sīsū ʻia Sione vahe 14 veesi 6. Ko au pē ko e hala, moʻoni, tapu. ʻE mau taimi. Nau fie tāmateʻi. Nau kamata mo e meʻa ko Fale Alea ʻa e lotu. Parliament of Religion, fuoloa ʻene lele mai mei senituli kuo ʻosi. Feinga pē ʻo nau loto pē ke kau. ʻO kau ʻa e kau Kalisitiane. Ka ko hono ʻuhinga ē ko ē, taimi ko ē ʻoku nau fakaʻosi ʻenau lotu, pea ʻoku tapu ke nau ʻai fulia ko ē. Mau kole kotoa eni he huafa ʻo Kalaisi. ʻOsi. Lotu pē pea ʻēmeni. ʻOku ʻikai ke nau tui nautolu. Ka kiate kitautolu, ko eni pē ia ʻa e moʻoni. Ka pehē mai pē ʻa e lau ʻa Fakahā vahe 13 veesi 8. Ko e kau muimui ko ē ʻo e fie Kalaisi mo e 666. Ko e kakai ʻoku ʻikai tuʻu honau hingoa he tohi ʻo e moʻui. ʻIkai ke tuʻu honau hingoa he tohi ʻo e moʻui. Nautolu ko ē ʻoku tuʻu honau hingoa he tohi ʻo e moʻui, ʻikai ke nau kau mai. Neongo e fakatanga, neongo e tāmate, ʻikai ke. Ka ko eni pē ʻEiki ʻa e ʻikai ke tuʻu honau hingoa. ʻIkai ke nau ʻalu pē ʻo taʻetohi honau hingoa ʻi he tohi ʻo e moʻui. Ko e fuʻu meʻa mahuʻinga e tohi ʻo e hingoa ʻi he tohi ʻo e moʻui. Ka fē, ʻoku tohi ʻo e hingoa. Mahalo pē ʻoku tohi pē ia he lēsisita ʻa e siasi ʻoku kau. Kau kehe pē lēsisita fakasiasi ia. Tohi ʻo e moʻui. Ko e fuʻu meʻa mahuʻinga ia kāinga, ʻa e meʻa ko e hingoa. Meʻa ko e hingoa. Tau maʻu ia mei he Tohi Tapu. Founga kehekehe ʻo e fakahingoa. Tau ʻilo, ʻuhinga Mōsese ko e tohi mai ʻo Mōsese. Naʻe maʻu pē he ʻapi ʻo Mōsese. Mo e hingoa ʻAisea, ko Sihova ʻEiki. Ko e ngaahi hingoa, tau maʻu mei he Tohi Tapu. Mahuʻinga ʻaupito. Ka naʻa mo e ʻOtua. ʻAi e ʻOtua ia ʻEkisoto 3 vahe 14. Pehē ange ʻe Mōsese, kapau te u ʻalu ʻo tala, ke nau tala, ko e meʻa moʻoni, te nau ʻeke mai ho hingoa. taimi naʻe talamai ai hono hingoa. Ka pē ʻe mahino ko e ʻOtua mo. Foʻi ʻai hingoa pē ko ia ia. Fakakau fānau pē. Foʻi ʻai ko ia. ʻI ha taha ʻe ke ko hai hingoa ʻOtua. ʻE nofo fakakaukau ʻi he kumi. Ko e foʻi taimi ʻoku haʻu pē taimi. Ko e taimi ʻoku tau sivi ai taimi. ʻE ala fakakaukau. Ko hono ʻuhinga ia kāinga ko e Tohi Tapu ko e fakameʻa ko e fakameʻa tangata matamata. Ke ʻuʻo e tamai. Mahuʻinga ko ʻetau tui. Ha pē meʻa fakamatala ki ai Tohi Tapu ko e moʻoni. Ko hono toe ha fakamatala kehe mei he Tohi Tapu ko e kotokoto. Meʻapango ko e fanongo. Veesi ua. Ko e Tohi Tapu ʻi he taimi ni. Talamai ʻo ko. Ko e taha pē hala ki he ʻOtua. Ko Sīsū Kalaisi. Mamahi lahi. ʻO mamahi lahi ka Kalisitiane. Ka ʻikai ke ta pē sa fakataha. ʻAi ko e. Te nau kau he fie Kalaisi. ʻIkai ke pehē ka te la te. Ko e fakaʻikai pē ʻa Kalaisi. Mo. Talamai laka pē tokotaha kotoa pē ʻa Kalaisi. Pea ʻita mo e kau Katolika, kau tangata ki Katolika. ʻAi pē fakapepaki pē ʻo Tonga hoko. ʻAu fafito, ke Kalaisi mo e neo. ʻOua te ke nofo noa ai. Taliui. Ko e ʻOtua naʻa ne ngaohi koe, ne ngaohi koe, ʻatu e meʻa, pea ne talamai, te ke taliui kātoa e meʻa naʻe fai koe. ʻE te ke pehē, naʻe ʻomai e taha, naʻe ʻomai e taha ʻe ua, nima. Nima, toe nima. Tali, ko e ua, ko e foʻi ua. Ko e taha, ka te fitali. Ke pehē ko e foʻi taha. Talamai ke ʻEiki. Haʻi e nima mo e vaʻe. Ke ʻoua toe ngāue ha meʻa. Toe lava ako, toe lava laka. Lī, fakapoʻutu e toa. Kakai, ʻikai ke nau fitali. ʻOua te nau faʻifaʻitakiʻa tō peki. Ka nau fakakopi ko e fai ʻo nau faʻifaʻitakiʻa. Huafa ʻo e ʻOtua. ʻAsi pē pea ne pehē mai ʻi he lotu ʻa e ʻEiki. Ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani. Ke tapuhā ho huafa. Tamai ʻe ʻOtua. Ke tapuhā ho huafa. Hono hingoa. Talamai, ʻo e folofola ʻe taha, ʻoua ʻe tapuanoa. Huafa. Mahuʻinga ia ʻOtua hono huafa. ʻOku ne mahuʻinga ia ki he ʻOtua. ʻOua te ke ʻai. ʻiloa ʻa e pē ke lea, te fakaʻamu pē ke ʻasi ʻo toki ʻiloa. Naʻa mo e hā faʻahinga feʻauhi. Sili mo e ʻasi ʻo toki ʻiloa. Ko e meʻa fā ʻe kia, tau ko e toki ʻiloa. Ko ʻene ʻasi ko e toki ʻiloa, ʻai ʻete fiefia. ʻAi ʻete fiefia. Ka maʻu ko e kakai. Tau ko e lelei maʻu e. Maʻu lelei taha. Ko Mele. Pea ko Mele fiefia pē. Fiefia pē. Fai ʻene meʻa kotoa pē. ʻAsi mai. ʻOku ʻi ai tautolu kātoa. He meʻa ʻa e siasi. Ko hai tangata maʻu laumālie taha. Ko hai faifekau maʻu. ʻAsi toki ʻiloa. Ke mahuʻinga ia ʻo ʻiloa. Ko hotau fakaʻamu. ʻA e ongo lelei mai ka. Kapau leva ʻoku tau mahuʻingaʻia ʻetau fakakihingoa he meʻa ʻa māmani, te u tala atu. ʻUhinga Sīsū. Tau hingoa ko e ke ʻasi ʻi he langi. Ko e mahuʻinga taha. Ko e mahuʻinga taha. Ke ʻasi ʻi he langi. Kapau ʻoku tau mahuʻingaʻia ke ʻasi ʻetau hingoa he fanga kiʻi feʻauhi ʻa māmani. Fakavakai ia. Liu, tata fisi. Mahuʻinga ko e ke ʻasi ʻi he langi. Ka ko e ʻuhinga ko tautolu ko ē ʻi māmani, ko e ʻai ia ke maʻu ʻa e pale mai. Ko e ʻosi pē ʻa e toʻu ʻakapulu. Ko e fanongo fakamatala ni. Kau tama ko ē ʻi loto ʻakapulu. Ko e taimi naʻa nau fai ʻakapulu, ko e mole ʻa e Ko e toe fai talanoa ko ena ke ʻasi ʻi Nuʻusila. Hangē ko e talanoa pē, talanoa pē he taimi ko ia ke ʻomai. Ko e pale ʻoku mai. ʻOsi. Ka ko e hingoa ko ē ʻi hēvani. ʻI he kātoa kakai te nau fiemaʻu ke ʻiloa nautolu ʻi hēvani. ʻA ia foki te tau maʻu ia tautolu, tala mai ia, ʻai pē meʻa ʻa māmani. ʻIkai. He ko e tau mate, ko e meʻa ia ʻe pili ki ai ʻetau laumālie. Ke ʻasi mai ʻetau laumālie. Ui pē ia, ko e kau ikuna, te nau kau ikuna hā. Te kau. Talamai Sīsū, meʻa ia ke mou fiefia ʻataʻatā. He ʻasi homou hingoa. Mālō pē fuʻu ivi ke tuli ʻaki tēvolo. Mālō pē fuʻu ivi ke fakamoʻui ʻaki mahaki. Mo e hā ʻoku mai. Kiʻi meʻa fakataimi. Fiefia, ke tau lau fiefia. Tau lau. ʻI hēvani. Talanoa ko e Sōtasini. Tau mamaʻo ko e Pehē mai ʻe he tokoua, ʻoku lahi pō eni ʻi heni. Ilifia lahi, lahi pō eni ʻi heni. Kāinga, fakalelei mo māmani mo e koloa mo e tūlangilangi. Ka kapau ʻe lelei kotoa ke tafaʻaki, ʻe taha pē meʻa ke fiemaʻu. Fiemaʻu pē ho hingoa ke ʻasi. Ko e meʻa maʻu ʻe taha. Fakalea ʻe taha. Meʻa mahuʻinga ʻe taha pē ʻo e ikuʻanga. ʻO e ikuʻanga. Mana kamata lelei, lele lelei ko e ola Tonga, sai pē ko e ikuʻanga. Meʻa maʻu ʻe taha. ʻUnu mai lotu, ʻe fakapale. Ko e tokanga ʻa e lotu ia ke fakapale. Ko e finangalo e ʻEiki. ʻE nau tonu koe, ʻe nau taliui kiate ia. Meʻapango ko e Sāpate faka-Sepitema ni, fakakaukau e tangata ni ko e hina kau. Ko e nau taliui. Ko e toe ʻa e hingoa ke. ʻA ia ko e toe pē fai taliui mahuʻinga. Ko e taliui ko e fai ʻe kāinga, ko e ʻEiki ʻe fai. Ko e fai ko e ʻEiki ʻa e taliui, ʻe fai ʻe he. Ka mei heʻene tohi, ʻosi tohi ʻa e. Ko e hā ʻaonga ʻi he kau taliui, ko e teʻeki tohi. Tohi ʻe hai hoto hingoa? Tohi ʻa Sīsū Kalaisi, ʻaki hono taʻataʻa. Maʻa ʻete angahala. Angahala ke au ke loi lau. Maʻa ʻete angahala noa. Paʻi mai ʻa taʻataʻa ʻi hono tohi. ʻIkai ke lava meʻa ʻe taha. ʻE hanga leva pē ʻo Kalaisi ʻene pekia, pea ne foaki atu moʻou ʻene moʻui fakaʻotua ko e tangata pea tangata. Maʻu ia mei he potu. ʻAtu ia maʻu. Pau ʻaupito. Ko e hingoa fakamoʻoni pē ki hoʻo moʻui ʻi māmani. ʻIkai te tau moʻui noa ia pea ʻasi ʻetau hingoa. Maʻu ʻetau hingoa, tali ko Sīsū. Fai Sīsū e meʻa lalahi ʻe ua. Pekia. Pekia ʻave ʻetau angahala, toetuʻu, tekeʻi e moʻui ko e ʻaʻahi. Haʻu mo talamai Paula, ʻikai ko kei Paula, Kalaisi. Ko ia moʻui. Toetuʻu pea Kalaisi ʻo moʻui. Fai ki he tautai. ʻIkai te u kau ko e fakamaau. ʻIkai te u talamai ni, ʻoku fungufui kinai tō ʻi Tonga, pehē, pea lulululu. Talamai ni ʻe Tonga si. Pehē ke au ko e fakamaau. Kau Kalisitiane, ʻa koe ʻoku ke maʻu ʻi he Kalaisi ʻo tafu. ʻE fakapapauʻi he tohi, ʻoku ʻi ai ha hingoa ʻikai ke ʻasi ke fai. ʻA e kakai talitali. ʻOku ʻi ai ha hingoa ʻikai ke pehē. ʻOku tau maʻu ʻa Sīsū, ʻosi, tau maʻu ai. Sīsū Kalaisi. Taʻe mālie ʻa Kalaisi. Tau ngaahi Paula Petolu, ngāue pē fakamanatu ʻo tonu ki he kakai kotoa, tangata mo fefine. Pea sai maʻu pē talanoa ko ē ki he kaihaʻa, ʻene kole ki he ʻEiki ke ke manatuʻi au ʻo ke hoko mai ke pule au. Ko e kole sai. Ua ka ki hane au mai hono pule au. Fakalotu pē taimi ni ko ē ke ke hoko mai, ʻosi ʻo anga, ʻo anga. Pau pē ʻa. ʻOsi tui pē ʻa Sīsū ke ʻikai ke ngalo mai. ʻIkai ngalo ia ʻiate koe. Moʻoni ʻaupito kaihaʻa, ke manatu tapu. Ke lotu pē, ʻoku ke ʻilo kuo pau ke ʻi ai. Talamai ʻe Sīsū, ʻalu pē te u ʻalu atu pē ki ʻAmaneki. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ʻe fakakaukau ki ai. Ta fakakaukau tautolu ki he meʻa kehe. ʻE fakakaukau pē tautolu ki he tautolu hāʻele. Ko nautolu pē ʻoku tolu ʻenau hingoa. Ko nautolu ʻi hāʻele. Ko e ʻaho ia. ʻIkai ngalo. Ko e fakaʻosi ʻa e fāmili. Tau lotu, ka tau lotu. ʻEiki, ʻikai ke ngalo hono fāmili ʻiate koe. ʻOsi pau ia Sīsū, pau ia mautolu. Ka te ke mau ngalo. Lotu e kakai, ʻo tokanga ki he kakai. Ki he kakai. Ko ia ai ka tautolu ʻi he 2012. Tautolu ʻi he 2020. Kapau pē ʻa e meʻa maʻu ʻa tautolu. Ko koe. Ko e ʻuhinga ʻa Sīsū Kalaisi ko ia, ke ʻoua ʻe mole koe. Ko e meʻa mahuʻinga ia. ʻOku hangē pē ko e sino ko ē, ko koe. Lava. ʻI hano hingoa. Ko e tau ʻi tautolu, fēfē ʻa e patu ʻi langi. Ko e toe haʻu fakalangilangi hingoa ʻe fai. Kakai kātoa ʻi langi ʻo fai. Naʻa ʻoku ʻi ai. Naʻa tō mai ke fai ʻa e fakataha. Ko e faʻahinga fakalangilangi. Ko e tohi hingoa. Hingoa ʻo fakalangilangi. ʻO te tuane ʻo fakalangilangi. Kapau ʻoku ʻi ai. Ka ko e lako mai fakalangilangi ʻa māmani. Tangata tuʻu ki muʻa, ka ʻa māmani. Fakalangilangi la. ʻIkai ke kākākunga ia. Fakalangilangi ʻo fai. Toe tā ko e meʻa ko ia ʻe Palesiteni ha fonua. ʻE Palēmia ha fonua. ʻIkai ke kākākunga ia. ʻO tau kau kotoa ki ai. ʻO tau ʻatā kotoa ki ai. Finangalo e ʻEiki ke ʻoua ʻe mole. ʻIkai ke tau kau ʻi ha fonua. ʻAho e tangi. ʻAho e fakataha. ʻE totongi ʻa e ngāue. Fakatatau ko e meʻa naʻe fai. ʻAho ia. Meʻa pē ko e tau kaveinga. Mahuʻinga ia tali. ʻAho e oa. Ko e tāpuaki ia. Talamai ʻe Palōvepi vahe 2 veesi 2. Ko e meʻa mahuʻinga taha ʻa e good name. Good name. Hingoa. Tokanga ki he hingoa. Naʻa tama, naʻa maʻu. Ke fili hono hingoa ʻo e kaihaʻa. Ke fili hono hingoa ʻo e tokoni. Ke fili hono hingoa ʻo e lōia. Mahuʻinga ʻo e hingoa, the good name. Meʻa mahuʻinga taha. ʻAi ia ke na lele. Ko e tali ui meʻa ko Sele Uēsile. Kapau ʻe ako ʻo hāʻele ʻangaua maʻa ʻEiki, hā ha meʻa ʻe fai ʻa Sele Uēsile. Pea ko ʻeku fai pē ʻeku lotu he heni, ʻeku ʻaʻahi hiva, ʻaʻahi mahaki he tolu, ʻalu he efiafi, ʻalu. Ko ia. Fakakaukau ko eni, ʻaukai taʻemālōlō ʻa Sele Uēsile. Pea ko e hiki fina. ʻEka mai ki Lutelo, ʻeka mai ki Mātiu Lutelo. Kapau leva ko e hāʻele ʻangaua ʻo meʻa pē fai ʻaho ni. ʻAlu pē ki lalo ʻāpele, toʻo e foʻi ʻāpele, toʻo atu pē ʻo kai. Ke fānau ai, ʻosi, toho. ʻAnge ke tāpuakiʻi kitautolu ʻaho ni. Ke tali ko hoʻo ʻi, ʻo te tali mai. Fakapapau. ʻO te tali. Ko au, tamai ko e hingoa, ke ʻai mai foʻi lea, ko e kaunanga ʻa e ʻEiki. Ke fua holo ʻa e ʻEiki he fitu kotoa. Ko e falala, ko e ʻoku tāpuakiʻi kitautolu. Tokoni atu. Pehē pē ke ʻomi mai. Fetaʻi ki he ʻEiki. Kuo ʻosi mālie, ʻosi vāofi. Ko e kiʻi fononga lōloa. Kae lahi ʻo e fakafaingataʻa. Tokanga atu. Ko e spāniki, ʻe tokanga pē ki he taliui, ʻe tokanga ki he uaifi. ʻIkai te ne noaʻia atu, koeʻuhi pē ʻoku ʻosi mālie, tapu. ʻE moʻui taliui. ʻA pē ka te ne te ki mo ai. Pē ke uaifi. Taliui, ko ʻulu. Fakaongo ko e meʻa ke tali. Fakaongo. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, kāinga. ʻEne ʻaho ke